E whakapaetia ana ka reho kē atu, ka kino kē atu te moana o Ōtāiti a ngā rā whakatā nei, te wāhi e pae nei te kaipuke o Rena. Kātahi anō ēnei whakaahua ka tae mai ki a mātou, ā, kei te mataara te hunga kātipa kei maringi anō te hinu i te kaipuke nā, nā te kino o ngā wai. Kei te pai te kaipuke i tēnei wā, nā ko te tūmanako ka whai wāhi ngā kairuku ki te tirotiro i ngā wāhanga o te waka i wāwāhingia ai inā tata nei. 14 ngā ipu kawe rawa i tangohia i te kaipuke inanahi, ā, tata ki te 900 ngā ipu kei runga tonu i a ia.